Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o norokno kantilok bai paibaikha, hwnkhe tabuk kisa dara bai mwkhwi chalaina hai tongo chwng anaros mwkhwi. Kwnwino chalaina abo dol dol kwrwi hai sida dara thaising call khai sahoro ano mwkhwi chalaina mwkhwi chajaknai da tongo hinwi swngkhe ba anaros simi tongo hinwi sakha da bono. Anaros no lebu rwui mwkhwi chalaina hai tongo chwng. Nai tongdi tini ni ani vlog no norok paiya. Tabuk khe ang bario anaros khalwi nai khe tungmani tungmani tini tamjani aswk tungkha. Hai sida ayuk mayuk sinang se sore hai tongmani sida. Oto glabo ang video khai bajak bo pungo. Ang video khai bajak bo koko se bo. Sida din kwrwi kha bono rathari chasinani. Satung tungmani sida hai sida mama. Kheto mai bornai rok to, kheto mai bornai rok to teibo kosto nang khna. Hati sutu hwnmaya, hai sida sawa rok kwrwi buphang kwrwi hai kheto kwcharo hai. Bwswk kosto nang khna kheto mai bornai rok tabuk. Ate. Nani bolong bo tongmani bolong tukmani. Gana bolong tuk tongbai kha, oro se anaros. Anaros, o jaga bolong pura tukbai nang. Anaros se bwthai kwrwi kha, paijak. Datino moni paithang hai sida anaros. Tabuk khagra nang anaros, tabuk khagwi nangana. Dara no mwkhwi sram rwnani ang sram ya. Bo se chanani chalok tongphai hwnkhe ba, bono sram rwnani. Ei, komang kha oro kaisa komang, abo khagwi tong sinai. O komang no mwkhwi sram chanai. Tei kaisa busu kwbang jak hwnkhe, ang kaisa tongo, mung kaisa busu kwrwi. Hwnkhe laso munnai, a busu gwnang jak khe jati mun pai thangkha. Mano tabuk hwnkhe sram. Tabuk hwnkhe lebu bwthai khak tongna, thaisano khak tongnai. Omo bwtwi da khak khna sido. Khaka hama tong sini khagwi. Tamni khe amtwi hwnkhe, acha, anaros no mwkhwi chana hwnkha khe lebu kisa rwkha khe se thogo anaros mwkhwi. Abagwi lebu rwi chanani. Thaisa kayan ko lebu. Sumbai khe thang thang pai. Pathani pai try khe. Ha? Yau ya, tebo tei ya. Tabuk hwnkhe ang dipor ni songgana. Alu bai aswng chanai. Mui kisa sakhe songnani, mwnai bai kwnwi se mai chanai jati poro chwng. Oro hwnkhe ang risum, moso, haching, piyos pura ek loge khe ang huri nabaikha. Ani karai tungkha, karai boksajak tabuk thok rwgwna oro. Norok a muiyo berma da rwcha, chwng khe lepsa lepnwi phan rwchawi berma a muiyo. Tongman tongman ya, lebu, lebuni sorbo khai nungnan hinwi, lebu sorbo sramna mani, tei thanda khlai, thanda khlai lebu sorbo khai nungnan nangmani tabuk. Ikko ani lebu sorbo. Satung tongmani, tongman di hasida. Satung jorao khe lebu sorbo nungna nango, sori thanda khlai tongo teisa. Chini bisi kwtwi khlai ang chini kom kheno nungo ang. Charok bo hano ang kwtwi kom khe se nungo. Lebu sorbo bo ang kwtwi kom khe se nungo. Belai kwtwi chaimaya aswk. Kwtwi chaimaya re hwnwi ang jirabi khe tamjani aswk thokjak, jirabi no khe ang chaimano hai sida. Ani mui nai hai gana. Song paibaikha ani mamui ko amui. Kisa sakhe songjak dui, a dui piece rwo, chwng mwnai bai kwnwi se mai chanai jat hwnkhe nogo. Khe yango hwnkhe ang thaipung bwswrwi mosdeng. Song paibaikha mamui hang, tabuk hwnkhe mai chagwna, phungni mai chajakya ma khui tongkha. Phungo to tukui paikha ang, takdi poro tukuliya, omo tukurwrwk tei kolom rwrwk. Tukurwrwk kolom rwrwk sing phiu tukuya, sarigon tukusina ang. Mai chagwna hinwi naimalai current se thangjak. Omo chai mangrwk tabuk current kwrwi rogo tongphlamani. Current phai chasina mai. Ukhika, ukhika, ukhwino nasingwi tongsina current phaimani. Tamni kasuk satung kutungma o current kwrwi mai chanani onek hai sita sori ayuk yak mui bo moso yok wngdi taisa ang thaipung bwswrwi mosdeng khai najak hwnkhe ba. Taibo wngnai tw current kwrwi rok mai chanani hwnkhe tabuk. Bai current phaikha thung, current nasing tongna tabuk. Phailiya o current nasingmani hai sida. 10-15 minute swk nasing naikha, current pho se phailiya. Mamui song tongphuru thangti kasi, thangma se 5 minute khe phaiti kasi. Amo se tabuk khe pho phailiya. Sida boro jani chamri kaitoi kha saimanliya. Sampurno bo mai charwkha. Ang bo mai chabaikha. Sampurno hwnkhe tak mai charwi tongo. Tamjani mai se chama hamya iko, mai kisa sa rwma se chaya. Abai phan rwdi chaya. Hai bono mui aya khe toktwi, tokya khe mangso, amai khe mangkhe charwi ma tono bono mai. Has tamjani kok koi din mai se chama hamliya, hai sita twi mang twi mang nungo. Tabuk abai rwkha, a simi haino kainwi kaitham sai chabaikha bo. Mai se chama hamya ram thangsuka. Ka bini mokol se pura brown colour wng tong. Dre mai se. Mai se biryani. Mai se biryani. Norokno ang kaisa yong phunuknai. Norok sida sini abo. Nai nai di ang phunukgano norokno a yong. Norok o yong sida sini bai twma yong saimankhe ano comment no khlai sa di. Omo hwnkhe yong phak mwkhwi bwlai chao. Chini oro ni ma naio omo. Bo hwnkhe hai nogo tongkha hwnkhe ma gana tongya bo. Hai rok torkha hwnkhe duro omo. Bini bwsako, bini bukhukni khwtwng sokogwi kiting kiting khe duro bo. Durkha hwnkhe abono chwng oboni office o thangwi rio ta KG hisab. KG hisab rwo omo. Omo bo A tongo, B tongo omo bo. A hwnkha hwnkhe first tikijak. Price. Kom khna na taisa bini. Koi ring narwkba. Yang nogo ai mairok se kwrwi kha hwnkha. Ration de? Oh. Rang gwnang ja de. 20 kg. 20 kg ako 25 kg ma kham. A ko, 30 kg ma kham a mak nai ni kaya. Nana tal sari go ration thang to. Sanja kaham jotono tabuk hinkhe ang porotha sram chana nai tongo sarikni. Tabuk bono ang bodol khaisinai. Tamni hwnkhe Yatwi. Oro ang moso kwthang kisa rwnai. Tei piyaj chikon chikon khe herepna kha. Tabuk hinkhe ani paratha rwsinai. Ani paratha phunlok sakha kisa kisa. Kisa kisa. Oro thasing ang porotha srammano rwsinai ang. Tini ni ani vlog omsuk jora tini tei hambai ma rwo kha logwi nai tongmani bagwi tei jotono no hor kaham.